Вай лардан дезаш кхийолу Ӏамалш ю вай. Ламаз, марха, и санна кхийолу Ӏамалш вай ларъян езаш хуьлу вай. Вайна сих-сиха хаттар до, бусалба динехь мегаш дерг, ца мегаш дерг олий. Цхьаволу стаг пӀелгах деши мухӀар лелош хуьлу, дӀахьаьжча царех цхьаберш ламаз, марха долуш берш цхьаьна хуьлу. Боьрша стаганна пӀелгах деши мухӀар леладан мегар дуй аьлча, мегар дац. ХӀокхуза пхьаьрса йихкина зӀай лело мегар дуй аьлча, и лело а мегар дац боьрша стагана, деши зӀай юьйцу вай. Коча тесна, кочахь логах зӀай лело мегар юй аьлча, деши и лело а мегар дац. Вуьшта вай дари хуьлу, чистый натуральный шёлк дуй. Натуральный шёлках йина коч тӀе а йоьгӀна лела йиш йолуш вуй стаг аьлча, лела йиш йолуш вац иза. Натуральный шёлк, чистый натуральный шёлках бина болу куза буха а тесна, и леладан йиш йолуш вуй аьлча, вац. Ткъа вай жайнахь дерг ахь дӀааьлча, нагахь наха олу, хӀунда йиш яц олий. Къаьркъа хьарам ду, хӀунда дина. ЖӀаьла боьха ду, хӀунда ду. Дари мегаш дац, хӀунда дац бохуш хеттарш ду. Уггар хьалха оцу массо а хаттарна жоп хӀун ду аьлча, иза хьарам ду, хӀунда аьлча вай кхоьллина волчу Дала хьарам ду аьлла Къуръан чохь билгалдаьккхина дела, я Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дахарехь, шен хьадисехь билгалдаьккхина дела. ХӀунда бохург вайгара иштта хила йиш йолуш дац вай. Масала, къаьркъа хьарам ду, хӀунда ду аьлча вай, цо хьекъал дӀаоьцу дела. Наркотикаш хьарам ю, и къаьркъа санна, хӀунда ю аьлча, цара хьекъал дӀа а оьций, стаг талхаво дела. Азартный играш, уьш хьарам ду, хӀунда ду аьлча, хьо къовса а лой, ахча юкъе а дуьллий, ахь цхьа да Ӏеха а вой, цуьнгара хьарам ахча доккху дела. Ай хьегна къа а доцуш, даьлла хьацар а доцуш, я хьекъална тӀе тевжина хӀума а доцуш, нахера ахьа ахчанаш доху дела, цундела хьарам ду. Цизаьрка озар хьарам ду, хӀунда ду аьлча, оцу цизаьрко хьан багара цергаш талхайо, хьан могушалла а талхайо, хьан дегӀах дуккха а цамгарш туху цо. Цундела оцу бахьанашца хьарам ду. ТӀаккха дарий, деший, иза а боьрша нахана хьарам ду аьлла деана пайхамар хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар муха боху шен хьадисехь: «من لبس الحرير», дари тӀедухуш волу стаг, «في الدنيا», дуьнен чохь дари хӀуманаш лелош, натуральный шёлк ду вай дуьйцург, «لم يلبسه في الآخرة», эхартахь лелор дац цо и боху. Кхечу хьадисехь муха ду аьлча: «حرم لباس الحرير», дари хӀума хьарам йина шуна боху, «والذهب», деши а хьарам ду шуна, «على ذكور أمتي». Пайхамар боху, шен умматех болчу боьрша нахана деши хьарам ду шуна боху, дари а хьарам ду шуна боху. «وأحل لإناثهم», зударшна хьанал ду шуна и боху. Зударшна пӀелгах а, лергах а, кочахь а деши леладан мега аьлча, зударшна мега, боьрша нахана мега аьлча, боьрша нахана жайно и мага ца до. Дуьненахь деши хӀума лелош велахь, эхартахь лелор дац аьлла ду, эхартахь лелор дац бохург ду аьлча, ялсамане гӀур вац, ялсамане ахӀланах хир вац бохург ду. Нагахь санна цхьана стеган цег яьккхинехь, цег йила езаш ву иза, цег тохийта езаш ву иза. И деши тохийта мегар ю аьлча, жайнахь мегар ду аьлла билгалдаьккхина ду. ХӀунда аьлча вай бусалба динна цхьа ши бӀаьрг хьа а хьаббина, дӀа а хьаббина ахкамаш дац дерш. Дала Къуръан чохь далийнарг, пайхамар хьадисехь далийнарг, имамаша цунах вайна шариӀат дина, вай кхетам долчу агӀора хӀокху жайнашкахь охьадиллина ду иза. Цег тохийта хӀунда мегар, вуьшта леладан хӀунда ца мегар аьлча, ахь кочахь лелош йолу деши зӀай, деши мухӀар ахь пӀелгахь лелош долу, иза хазаллина лелош ду боху. Боьрша стаг деши хӀума а лелош, хаза вала везаш вац боху. Зударшна-м магийна и бусалба динехь. Ахь тухуьйтуш йолу цег, хьан багара цег дӀа а яьлла, необходимость ю боху хьан багахь цег тохар. ХӀинца-м фарфор, цхьацца кхин хӀуманаш ю, деши ахь ца тоьхча а, хьалха заман чохь уггар твёрдый металл лоруш ду деши. И деши ахь тоьхча, деши ахь цег йиллича, и дох ца луш, цунах мекха а ца йолуш, цунах хьуна багахь цхьа а проблема йоцуш, цамгарш а ца хуьлуш и долу дела, бусалба дино деши цег тохийта и магадина. И санна долу хӀума а вай наггахь ламаз а долуш, марха а кхобуш, хьаьжцӀа а воьдуш волу стаг пӀелгах долуш, деши могӀара карадо вайна. Иза я беш болу хьехаме дика цо ла ца доьгӀна, я хьехам ца хезна цунна, я хезнехь а наха а леладо бохуш, леладеш хила там бу, делахь цо деш дерг иза кхераме хӀума ду цо. Иза ларвелла, вай беш болу хьехаме ладоьгӀна, Дала Къуръан чохь далина долу аяташах кхеравелла, пайхамар шен хьадисехь далинчух кхеравелла, пайхамар заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, пӀелгах деши могӀара долуш цунна цхьа стаг гинера аьлла ду жайнахь. Цо дуьнен чохь деши лелийнарг эхартахь цо и лелор дац аьлча, пайхамарна хьалха хьа а даьккхина, оцу стага и деши могӀара кхоьссина дӀадахийтара аьлла ду. Ткъа пайхамар цигара дӀавахча, Ӏалайхиссалату вассалам, цигара и дӀавахча, буха бисинчу наха, и хьажа могӀара хьа а эций, цунах хьайна цхьа ирс эца, кхечу гӀуллакхана леладан йиш ма ю хьайн аьлча, пайхамара шена замечани йина эр ду-кх вай, цо шена замечани йина, дӀакхоьссина могӀара кхин хьаоьцур ма дацара ша аьлла, дитара аьлла ду. Оцу тӀехь вай лардала деза вай. Пайхамар хьадисехь деана ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أتى عرافا», хӀума хаа бохуш нах хуьлу вайн. Делан къинхетамца, хӀокху вай махкахь ша къайлаха лелаш уьш бацахь, и нах дӀасовцийна. ХӀума хууш нах иштта бац вайн. Колдунаш хуьлу-кх, бозбуунчалла лелош. «من أتى عرافا», пайхамар боху шен хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хӀума хаа бохуш болчу нахана тӀе а вахана, «فسأله عن شيء فصدقه», цуьнга цхьа хӀума хатта а хаьттина, и стаг цунах тешахь боху, «لم تقبل له صلاة», цо деш долу ламаз къобалдийр ма дац, «أربعين يوما», 40 дийнахь цо деш долу ламаз къобалдийр дац боху. Хьан наггахь хьан чуьра хӀума лачкъой, хӀума йовха хуьлу, стаг ван а вов, и лохуш хуьлу, я цхьа хӀума етта белахь, кхелахь, божал чуьра хӀума лачкъой, я машен лачкъой хуьлу, цхьа холчу хӀоьттина волу стаг, оцунна шайтӀано 1000 ойла кхоллалуьйту цуьнан. И санна волчо, вай де ламаз а долуш, марха а долуш, ламазехь а хуьлуш, жамаӀатехь а хуьлуш, Къуръан доьшуш волу стаг, иза ваха вай де цхьана хӀуманаш хетта вахана хеза вайна, каро вайна. Ахьа дӀахаьттича, со цунах тешаш мацара, делахь сайн хӀума яйна дела, ваханера со бохуш. Цу метте вахар хьарам ду, цунах тешар хӀета-вуьта а вай хьадисехь ма-хиллара вай хьадали. Ламаз долуш волу стега, «لم تقبل له صلاة», цо деш долу ламаз Дала къобалдийр ма дац, «أربعين يوما», пайхамар хьадис ду-кх иза, Ӏалайхиссалату вассалам, 40 дийнахь ламаз къобалдийр ма дац цуьнан боху. Жайно, и хьадис хьадеанашшехь, оцу стаге ламаз де а боху. ХӀинца и хьадис хьадеача, вай ламаз дар дуьйцучу хенахь, ламаз дар хьехадечахьа, и стаг ламаз ца деш хьалха волуьйту ламазехь аьлча, хьалха ца волуьйту иза, хӀунда аьлча парз Ӏамал цунна тӀевежна йолу дела. Цуьнан къобалдийр дац бохург, цунна пайдехь гӀур дац-кх иза. Дала ахь ламаз дича хьуна дуккха а ял лучахь, мел лучахьа, цунна ял а, мел а лур бац цунна. Иштта пайхамара кхечу хьадисехь деана ду, Ӏалайхиссалату вассалам, вай вовшах кхетча салам ло вай. Пайхамара хьадисехь а бусалбанех лерам хӀун бу аьлча: «السلام عليكم ورحمة الله وبركاته». Делера салам-маршалла а, Делера беркат а, Делера къинхетам а хуьйла шуна аьлла, и салам далар маьӀна и ду цуьнан. Салам ло аьлла ду. Салам далар вай вовшах кхетча суннат ду вайна, и хьаэцар парз ду вайна. ХӀинца вай кху чохь Ӏаш долуш цхьаммо хьан чу а веана, салам делча, вай цхьана тобанца Ӏаш долуш, цхьаммо эцна и хьа ца эцахьа, массара а къа латийна лору вай. Салам далар суннат ду вайна, хьаэцар парз ду вайна. Хьаэцар парз хӀунда ду аьлча, салам делча цо вайга бохуш дерг хӀун ду, вайна доӀа деш ву-кх иза. Делера салам-маршалла хуьйла шуна, Делера къинхетам хуьйла шуна, Делера бертак хуьйла шуна, Дала бертак дойла шуна аьлла. ТӀаккха хьайна диканца доӀа дича, и доӀа цунна юхадар, «Ва Ӏалайкумуссалам» аьлла, салам хьаэцара, иза парз Ӏамал лоруш ю вайна. Пайхамар хӀун боху шен хьадисехь? Салам даларх цхьа хьадис ду вай: «أفشوا السلام بينكم», шайна юкъахь салам далар даржаделаш, салам далар шу даржош, и гӀарадаьлла шуна юкъахь салам луш шу делахьа, вовшийн дезарехь садойр ду шу, шу вовшийн дезарехь садойлчий бен, ялсамане гӀур дац шу аьлла. Куьг даларх лаьцна Делан Элчанан хьадис деана, вай дукхахьолахь мардетта ло вай. Оцу мардетта далар а, цул а деза хӀун ду аьлча, куьг далар ду-кх. Куьг далар. Цунах жайнахь Ӏарб маттахь мусафахьа олу. Пайхамар шен хьадисехь муха боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من مسلمين يلتقيان فيتصافحان». Ши бусалба стаг вовшах а кхетта, فيتصافحان, цу шиммо вовшийн куьг лур ма дац боху. Дуккха а долу хьадисашкахь билгалдаьккхина, вовшийн хьахаме-кха а йоцуш, вовшийн мостагӀалла а доцуш, вовшийн дов а доцуш, ши стаг вовшах кхетча, и гойла а лууш, цуьнга салам дала а лууш, цу стагца безам а болуш хуьлу-кх, и вовшийн гергарло а долуш, ши бусалба шиъ волу дела, вовшийн хьахаме-кха а йоцуш, цу шиммо вовшийн салам лур ма дац, إلا غفر لهما قبل أن يفترقا. Цу шинний ши куьг дӀай-схьайдалале хьалха Дала цу шинний къиношна гечдиний бен. Оццала Далла гергахьа деза ду куьг далар. Салам далар, ша хьадис вай хьадалийти вай, салам далар деза ду вайна. Салам даларал совнаха куьг далар, иза пайхамара хьадисехьа деана, оццал сийлахь деза ду вайна иза. Цундела вай вовшийн тӀекхаьчча, цхьа хӀума ду, хӀара санна маьждигехь вай Ӏачу хенахь, рузбанехь цхьаверг чу а волий, дийнна маьждиг дека а деш, салам луш хуьлу. Я хӀинца санна вай цхьа дарс долуш вай Ӏачу хенахь, иштта меттехь чу веанчуьнга вай дарсах юкъа а догӀуш, ламаз деш болчарна новкъарло еш, Къуръан доьшуш Ӏаш волчунна новкъарло еш, рузбан дийнахь доьшуш хутба делахь, оцу хутбатан хьехаман новкъарло еш, салам ло боху аьлча, иштта салам ма ло боху. Ламаз оьцуш Ӏаш велахь, и Ӏибадат деш ву, цуьнга а салам ма ло. ХӀума кхоллуш стаг велахь, цуьнга а салам ма ло. Къуръан доьшуш стаг велахь, цуьнга а салам ма ло. ХӀинца санна вай цхьа дарс долуш вай Ӏаш делахь, цуьнга а салам ма ло, жайнашкахь билгалдаьхна ду уьш. ХӀунда аьлча ахь нах юкъах боху, и меттехь новкъарло ю ахь еш ерг. Эццахь меллаша хьа а веана, охьа а хиъна, ша охьа лахвеллачохь шена лаахь дехьа-сехьа Ӏаш волу шина кхаанне хезча салам деллачхьана волий. Иштта вай бусалба динехь вай лардан дезаш хӀуманаш ду. ТӀаьххьара цхьа хьадис далийна, вай хьехам дӀаберзабо вай. Пайхамар боху шен хьадисехь, бӀаьрса дӀадолий нах хуьлу вайна. БӀаьрзе нах хуьлу вайна. Дерриг бӀаьрса дӀадолий а хуьлу, дика са ца гуш, бӀаьрса лахлой а хуьлу. Пайхамар хьадисехь муха ду аьлча, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا ابتليت عبدي بحبيبتيه», Дала боху аьлла. Пайхамар боху, Дала боху, ша шен зай, шен лай ша зийча, بحبيبتيه, цунна дукха безаш болу шина бӀаьрга са дӀа а эцна, бӀаьрзвелча и стаг боху. فصبر, везан Дела, хьан кхел ю кхара, хьоьгара ду кхара аьлла цо, алхьамдулиллахӀ аьлла цо, сатохахь, عوضته منهما الجنة. Цо и сатохар бахьана долуш, бӀаьрса дӀадалар жима цамгар ма яц иза. Цо и сатохар бахьана долуш, Дала оцунна дуьхьал кхана догӀу долчу къематдийнахь ялсамани лур ма ю цунна боху. Цундела вайна тӀехӀуттуш болу бала, сингаттам, гӀайгӀа-бала, цамгар, хьан пӀелгах кӀохцалг бен ца Ӏотталахь а, вай чохь Ӏачу хенахь наггахь чиркх дӀа а болий дуьсу вай, свет дӀа а йолий дуьсу вай. И чиркх дӀабаьлча а вайна цхьа вас хуьлу вайна, цатам хуьлу вайна. ПӀелгах кӀохцалг Ӏоттаелча а цатам хуьлу вайна. Цомгуш хилча а цатам хуьлу вайна. Наггахь хьан цхьа а бехк боцуш, хьуна вас еш меттиг боху, эццахь цатам хуьлу вайна. Жима а, доккха а хьан бехк боцуш хилла долчу хӀуманна, и хьуна хилла болу цатам барамехь Дала хьан къиношна гечдеш ду-кх. Цундела пайхамар хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам: «حتى الشوكة يشاكها». Цунна Ӏотталуш долу кӀохцалг цхьаьна Дала цуьнан къиношна гечдеш Ӏоттадолуьйтуш ду хьуна и боху. Цундела вай, вайна Дала елла йолчу хенах, цунах пайда эца а беза вай, ламаз-мархи и лардан а деза вай, ницкъ кхочу барамехь Къуръан доьшуш, цуьнца Ӏамал ян еза вай, Дела хьехаварехь садала а деза вай, вай и дика Ӏамалш йича, тӀаккха вайна дуьненан Ӏедалехь тӀехӀуттуш болу сингаттамца а, гӀайгӀа-балица а, цамгаршца а, кхин болу баланашца а Дала вай къиношна гечдича, эхартахь вай тептар дай хир ду вай, къинош тӀехь долу тептар дай хир ду, дуккха а Ӏамалш тӀехь, дика Ӏамалш тӀехь йолу тептар и дазлур ду. Дала диканаш тӀехь долуш долу тептар и даздалийтина, къинош тӀехь долу тептар дайдалийтина Дала ялсамане догӀуьйтийла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.